ບາຍດີເນາະ, ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ channel ນີ້ເນາະ. ມື້ນີ້ກະເປັນໂອກາດດີເນາະ ທີ່ຈະມາເຮັດຄລິບເນາະ, ດົນໆໄດ້ເຮັດເທື່ອ. ກະຊິມາເຮັດ reaction ເພງເນາະ ຄືເກົ່າເນາະ, ແຕ່ອັນນີ້ເປັນເພງຂອງ Blackpink ເນາະ ທີ່ collab ກັບ Lady Gaga ເນາະ, ຊື່ເພງວ່າ Sour Candy ເນາະ. ຈະເປັນຈັ່ງໃດນັ້ນ ຕິດຕາມຊົມກັນເລີຍ. Sour candy. ວ້າວ ບໍ່ໄດ້ຟັງດົນເນາະ. ລອງເອົາໃໝ່. I'm sour candy, so sweet, then I get a little ທ່ອນເຈນນີ້ ທ່ອນ yeah. Sour candy, yeah, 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 yeah. I'm super psycho, make you crazy when I turn the lights low. ລິຊາ ລິຊາ. Yeah, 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 yeah. Ask me to be nice and then I'll do it extra mean. ເຮີ້ຍ ແຊງ ແຊງ ໂຊເຕ້ເນາະ. ສຽງຫວານ ສຽງຫວານ. ຈີຊູ. If you wanna fix me, then let's break up here and now. 거리낌 없는 눈빛에 넌 거리를 두니까. 듣다 보면 어김없이 소리 질러, wow, uh-huh, uh-huh. I'm hot on the outside, but if you give me time, then I could make time for your love. I'm hot on the outside, but if you see inside, inside, inside. I might be messed up, but I know what's up. You want a real taste? At least I'm not a fake. Come, come, unwrap me. Come, come, unwrap me. I'll show you what's me. Close your eyes, don't peek. Now I'm undressing. ເຮີ້ຍ ມ່ວນແທ້ Unwrap sour candy. Come, come, unwrap me. Come, come, unwrap me. Come on, sour candy. I'm hot on the outside, but if you give me time, then I could make time for your love. I'm hot on the outside, but if you see inside, inside, inside. I'm sour candy, so sweet that I get a little angry, yeah. Sour candy, yeah, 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 yeah. I'm super psycho, make you crazy when I turn the lights low. ລະລາຍເລີຍ. Sour candy, yeah, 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 yeah. Take a bite, take a bite. So sour candy. Take a bite, take a bite. So sour candy. Take a bite, take a bite. So sour candy. Take a bite, take a bite. Sour candy. ກໍຈົບໄປແລ້ວເນາະ. ກໍຖືວ່າມ່ວນເລີຍເນາະ, ມ່ວນເລີຍ ແບບດີເລີຍ, ຖືວ່າດີເລີຍເນາະ. ທີ່ມາ collab ກັບ Lady Gaga ກໍຖືວ່າເປັນໂອກາດດີເນາະ ທີ່ແບບກະຈາຍກະແສເນາະ ຂອງ Blackpink ເນາະ ໃຫ້ດັງໄປຕື່ມອີກເນາະ, ໃຫ້ດັງໄປຕື່ມອີກທົ່ວໂລກເນາະ. ແລ້ວກະນີ້ຢູ່ໃນຊ່ວງໂຄວິດເນາະ, ກະຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເນາະ ຮັກສາຕົວເອງເນາະ, ໂດຍການຢູ່ບ້ານເນາະ, ບໍ່ອອກໄປໃສ ຫຼືວ່າ work from home ເນາະ. ແລະ ສຸດທ້າຍນີ້ກໍຢາກຝາກໃຫ້ກົດໄລກົດແຊເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເນາະ ທີ່ຈະໄດ້ເຮັດຄລິບອອກມາອີກ. ບາຍບາຍ.